Mida te teete, no? Kas saab siin garaažis ükskord rahu ja vaikust ka või ei saa? Tõstuk ei salli tühja kohta. Magnus on puudu, aga tal on ka käed sügelevad. Ei lasta üldse rahus olla siin. Nad kiusavad mind sellega, et sa nagunii ei sõida ju, see auto ei pea komplektne olema. Vaatame, mis seal ühes silindris on, miks ei tööta. Võtame lahti, nagunii on upgrade'i vaja teha, teeme midagi. Ja nad on puhkamisest väsinud on kõik, nad tahavad hirmsasti midagi teha. Teeme midagi, ma ei hakka siis kätte ette panema, ma ei tea, mis see masterplaan on, eks see selgub töö käigus. Võtta siit mootor maha, enne kaalume auto ära, tuletame meelde, mis kaalus ta on, kui ta on race spec kõigis tangede ja asjadega. Siis võtame mootori küljest ära, kast võtame ära, kasti me teame, palju see kaalub. Aga siis võtame kompleksse mootori siit küljest ära. Nii nagu ta on, kaalume selle ära, teeme statistikat. Palju siis turbotatud VQ35TE on, kui sul on front-mounted single turbo. Ja siis me saame mõelda, mis mootorid võiksid sobida siia aiste vahele äkki või mis teised mootorid kaaluvad. Mis sa heietad siin? Ma ei tea, ma olen avatud optionitele. Lase, vaatad minema ei veere, käiku pole sees. Äkki ei veere. Tee. Vigel ka. Küljakarbid on katusele pandud. See peaks auto racing tühi kaal olema siis. Aga siin põrand ei ole täpselt loodis, et kaalujaotust ei ole mõtet vaadata. Aga me saame suurusjärgu ette pildi. Kas ta on siis juurde võtnud aastaga? 2 kilo on alla võtnud. 2 kilo on alla võtnud hoopis. Mul tuli 1235. 1230. Nüüd tuli 4. Kalaneb pole kütust on. Jah, seda ei. Näed, tuli 35. 35 võistlusnumber, 350Z, 35DE, 35 matchib. Nii, nüüd me oleme targemad, et kõik on okei. Ja fikseerime olukorra. Mis nüüd see? Keegi tuleb. Kes tuleb? Käed ikka sügelevad või? Muidugi. Tal on nii mõtted käed nagu mehaaniku kohta, nagu sulgi olid. Just paningi, tiigi käpa panin käest ära, lõpetasin keevitamise. Täna keevitada ei ole vaja, täna saab polt lahti teha, mitte polt onni. Täna äkki saab relakaga lõigati midagi. Ei kurat, ärge hakake. Muidugi. Võtsime mootori maha, kaalusime ära, saime teada, et see on 200 kilo. Seal kasti all on kaalud ja kast oli 19 kilo. Panime nulli. Ja sellises komplektsuses siis. Näed, O-ratas on küljes, starter, mootorikäpad, kenekas. Kõik eluks vajalik, turbo, wastegate'id, torud. No, täis komplektsus. Väljalasku toru, siiamaani. Pihustid, juhtmestikku ei ole, juhtmestik on nagu nii igal autol. Ja ma ei tea, elame edasi selle teadmisega, siis nüüd on tühi auk siin. Pann tagasi. Pann tagasi.
tagasi. mida me siia auku paneme nüüd? Magnus hakkab ise jooksmisel. jah. Kõik jooksevad ühe võistluse. Flintstone. Jah. Ketsid algul põlema. Palju jalanemisi kaasa võib võtma? Mitu paari suiste läheb? Driftidest läheb palju. Kui palju sa täna pahandust oled teinud? Ma ei ole üldse, mul kadus midagi ära, ma otsin tagasi. See oli üles lihtsalt või? Üles oli. Teine päev lihtsalt inspekteerite asju, jah? Sorry lihtsalt. Mis siin toimub? Sorteerin spagetti. Näete, poisid mängivad spagettide ja juhtmetega seal ja kui te tahate ise olla ka sama tark ja osav ja alustada kuskiltki autode diagnoosimisega, siis selle jaoks on suurepärane äpp olemas nagu OBD11. Äppi tõmbad telefoni, see on Vaaggrupile, BMW-le, Toyotale, erinevatele automarkidele, mudelitele, kodulehelt jääb täpse info ja saate alustada autode diagnoosimist. Näiteks, kui teil põleb mootorituli, airbagi tuli, ABS-i tuli, siis tegelikult esimese lihtsa skänni te saate ise ära teha, et te võib-olla kohe ei peagi autoesindusse jooksma, kui häda ei ole tõsine ja saate veakoodid ära lugeda ja siit saate veakoodid, kui te olete välja lugenud, saate vajutada veakoodi peale ja siis ta näitab Google'is vasteid, saate teada, mis võib põhjustada selle viga, äkki ongi mingi juhtmeühenduse viga, pistik on oksudeerunud, siis te peate minema mööda juhtmeid, hakkama vaatama andurist, kuhu see juhe aju läheb ja saate targemaks. Aga kui te muidugi seda kõike ise teha ei oska, siis te saate juba esindusaja panna, öelda, et mu auto annab sihukest viga, vaadake, mis teha annab. Ja teine asi, mis sellega veel teha saab, siis on lisafunktsioonid, et kui näiteks ma teen ukse lahti, kuulete, piip, osadel autodel saab piuksumisi ära võtta, aga mitte kõiki. Ja turvapiuksumist saab muuta suunatule blinkimist sagedust näiteks ja tegelikult võimalusi on palju. Nüüd ma panin üldskänni sellele Q7-le ja kui te küsite, mis Q7 see on, siis see on autodealeri projekti tuleb ja loodetavasti järgmine nädal see video. Tegelikult ma ei taha kõiki veakood lugeda, ma tahan teile näidata asju. Te näete siin listi, mida on kõik, mis plokkidesse kõik on võimalik minna ja siis ongi special funktsioonide jaoks on eraldi menüü, kus te saate minna ja seal seletab näiteks, et lähetegi teatusse plokki ja seal seletab, mida te siis seal teha saate või mida teha ei saa. Oleneb kõik teie auto nii-öelda lisavarustusest ja mida uuem auto on, seda rohkem tavaliselt seal adapteerida ja neid asju muuta saab. Kõik lingid leiab alt, kasutage Vampire sooduskoodi, saate selle OBD11 tongli endale soetada soodsamalt ja saate alustada diagnoosimist. Pizza bolognese või pasta või? Tellid või? Midagi ma ei telli teile. Te ei ole ära teeninud, vaata millega te tegelete. Ma lihtsalt isegi ei tea, millega te ikkagi tegelete. Koristan. Inspekteerime, korist, suur puhastus. Ja, läheb kere Emeksisse või? Emeks, lähe vaatame, värskendame natuke asju. Värskendame natuke asju. Mulle tundub, et see natuke on käest ära läinud. Martin leidis veel mõttetuid kronsasid. Paar tükki kapoti all. Ennem eelmine kord meil ei olnud nurgapuuri nii head. Niimoodi raske. Ja puur, vaata, eelmine kord jäidki need puurimata sealt, sellepärast Kojamäe Oostik oli ees, näed. Nüüd sai nurgaga puurida. See on mitu korda juba kasuks tulnud väga palju. Jep, kuhu ligi pääse. Vahi värki, lokki on ju. Mais läheb. Aga juhtmed tulevad. Need juhtmed on maas ka. Ja näed, need on releedega siis. See on nii vana kooli värk, et isegi Sapakal oli vist nii. Või oli Sapakal otse või? Ma ei kujuta ette.
Ja no kõik, ma pole sapakat näppinud tegelikult. kõik, mis natuke rohkem voolu tahab, siis tavaautol on alati releede peal. Ja selle jaoks ongi, vaata, kui palju plussjuhtmeid peab jooksma. Ja igal releele sa pead andma, et teda lülitada massi peale ja plussi peale, pluss siis lülitab. Ja siis tuleb see suur pluss siit releest läbi, mis siis annab sellele lisatarvikule põhivoolu. Jah, täna ja tegelikult siis, kui juba oma autot kunagi ammu ehitasime, oli tegelikult on olemas olnud kogu aeg PMU ehk Power Management System, kutsutakse seda ja see lahendab releede probleemi ära, et ühe ajukarbi sees tegelikult ongi kõik releed ja seda lülitatakse virtuaalselt voolu ja nii palju juhtmeid ei ole vaja. Sul on signaalijuhet vaja ja ühte plussjuhet ja siis mass võetakse sealt lähedast. Ja siis saad programmeerida. Ja kõik, kes panevad oma kütusepumbast selle 25 amprisega, siis ta tänapäeval on palju lahedam lahendus. On suur 7 amprile relee. Ma räägid jälle saladusi või? Siin sees on kontakt palju suurem, pumbak käib palju kiiremini. Vaadake Vampira kanalit, siis saate top tippi Magnuse käest. Yes. Palju juhtmeid ja palju kaalu? Ma ei tea. See Karl läks kaalu peale ja siis võtta hüppi juba ette, vaatan palju kaalus. Sa tahad teada vist palju ma kaalun, Kaval. Aga paneme sind niimoodi kaalu peale äkki? Ma ei taha kaalu minna. Ei taha, jah? Seda on vaja. No võt, nüüd tuleb sorteerida, mida vaja on, aga enamus läheb prükkerisse ja tuleb nullist teha mingisugune äge asi, aga no ma ei tea, kuna see juhtub. Maha lõigata. Ühesõnaga hakati autot koristama ja siis tõmmati jõuga juhtmed välja, lõigati läbi. Kiusavad, et seda enam tagasi mitte kunagi panna ei saaks. Mul oli sõitev auto ja neil on nüüd igav ja nad peavad lammutama. Jah, sul oli eile sõitev auto veel, aga nüüd on siis kevadeni aega mingi 60-70 päeva ja... No ma ei usu, et see auto selleks ajaks sõidab. Mis siis jääb niisama paberi raske? No ma ei tea, nende meeste käest küsime, mida nad mõtlevad. Aga nad teevad nii kergeks selle, et me selle lae alla lihtsalt kinni kaunistaks tõmmata. Jah, tagurpidi, nagu vormelid pannakse seina peale. Võlupäeval on ilmunud siia mingi mootor, ma ei tea. Kuller tõi, ütles, et see on teile, saadetis siia. Ma ei tea midagi sellest. Ma ei tea, et ma oleks midagi tellinud. Aga öeldi kindlasti, et siia on, et ta üle anda Karelile. Nii et ma ei tea, tegelikult ei saagi aru täpselt, mis mootoriga üldse tegu on. Äkki vaatajad saavad mind hädast välja aidata, et kas keegi teab peale vaadates, mis asi see on? Karl vaatas, et see on nii must, et ta võtab MV Quality Cleanereid ja igasuguseid õli eemaldusvahendeid ja hakkab seda pesema. Et kus sa jätad enda garaaži koledat asja, on ju? No ma sain aru, et laud tehakse selles, mingi kole laud. Kohvi laua jaoks. Kuidas sa sellest laua teed, siis oleks kahte vaja. Ja kahte on vaja, ja. No tundub, et nagu mingi rida 6 mootor olevat. BMW mootor ei ole, selle tunneks ära. Ei ole diisel. Aga siin garaažis minu arust ei ole siukest nagu välimusega asja käinud. Ei tule ette. On ikka. Ei ole. Ta on garaažis käinud ühe auto peal, on korra sisse on sõitnud. Ja. Aga no ma ei tea, me ise uurime ka, siis vaatame, mis värk on, täpselt ei tea, aga uurime siis edasi. Esialgu lähen pesema. Lähen pesema, ta puhtaks seal. Seda saab leotada. Nüüd talvepesu. Kurat, kakleb. Tundub, et see on vaata mingi 3-liitrine vist, siin on 3-0 on peal. Siis ma leidsin veel mingi huvitav tähis on. Ma olen nagu kuulnud, et see pidi mingi hea mootor olema selle tähisega. Siin on 2 ja Jott ja Zorro. Ei tea, mis see täpselt tähendab. 2 Jott Z. See pidi päris kõva asi olema vist. Karl pesi ploki puhtaks. Panime ta juba rippuma ka ja kui ta juba siin on, korraks võime proovida ja kuidas ta sobiks siia vahele ka.
Magnus tahab hirmsasti teada. Midagi. Ta ütles, et proovime, vaatame, mis juhtub, kui see sinna vahele panna. Kui hästi ta sobiks siia. Mis nagu ta teeb seal? Mis on, sobib ka kuidagi siia? Limoresso või? Liiga hästi sobib. Üllatavalt hästi. Isegi värv läheb kokku kapoti alusega. Palju ruumi jääb? Täpselt nii palju, kui vaja on. Nüüd saaks polti keerata. Üks Karli käsi maab vahel. Huvitav. Ei anna ära seda, äkki läheb vaja endal või? No vaatame jah. Mõtleme veel. Seedime paar päeva. Kütusepumbad, 3 tükki käib paagis neid ju. Üks pisike on etteandepump ja siis on 2 Volpro, ei ole Volpro, Edgeworki omad. Ja need on sõitnud tegelikult juba 3-4 aastat ja nüüd sai kontrollitud neid stendis ja tegelikult pumbad on väsinud. 3 barrios peaks olema midagi üle 400 ja 5 barri juures peaks olema, mis oli 280. 100 liitrit on puudu. 100 liitrit on puudu. Ehk etanool ikkagi on neid pumpasid kulutanud ja nad ei ole nii tihedad, kui nad võiks. Et vältida riski, et nad kunagi peaks katki minema, noh ma ei tea, kuna üldse sõitagi saab, aga noh, valmistume ette ja kontrollime, et ei juhtu nendega midagi, kui me uued paneme ja need saab jätta tagavaraks, et häda pärast saab ikka kasutada. Ja mul on 2 pumpa nii-öelda ette nii-öelda. Vaadake nende 2 õnneliku mehe nägu nüüd itsitavad mulle siin ainult, et nad on nii õnnelikud. Käskisid klaasi eest ära lõigata, klaasigrupp käis kohal, lõikas klaasi ära ja siis mis nad tegid? Nad on kõik asjad siin autost ära võtnud. Armatuuri ei ole, keskkonsooli ei ole, pedalboksi ei ole, ühtegi juhet ei ole autos, käsipidur, käigukang, kus on? Riiulis. Tagatihver võeti täna alt ära siin, kütusesüsteemi ei ole, radikat ei ole. Nemad teevad siin väikest iluravi, et noh, teeme selle ära, teeme tolle ära ja siis me oleme õnnelikud või? Jah, pole uusi hüppimisi külge panna, siis on vaja vanadega hakkama saada. Ma ei tea, mida nad siin saavutada tahavad, aga ma ütlen, et see asi on natuke ikkagi kontrolli alt väljunud, nii et võtke siit eeskuju ja õppust. Et kui te hakkate autot värskendama natukene, siis see võib lõppeda siukse pildiga, et sul on veerev kere ainult, millel on sillad all. Frakk lihtsalt. Frakk. Ja üks mees sai siin juba värvida ja nad on värvi parandusi teinud. Värvi ei puudu, jah. No siin on ju värske. No võt, ega siia sisse juhatavasse episoodi nagu rohkem infot ei tahakski jagada. Eks teil on kommenteerimiseks nüüd oma jagu materjali siia. Saate oma panused teha, mis siin toimub, mis siin ei toimu. Ja järgmises episoodis hakkame võib-olla natuke detailsemalt neid asju vaatama ja rääkima. Nii et ärge kuhugi kaduke, pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme siis uute hullustega.